Bismillah, Masya Allah, Tabarakallah. Setelah kita melihat link tersebut, www.ruqyahmandiri.com, maka kita klik. Setelah itu kita lihat paparannya seperti ini. Pertama ialah persediaan tempat. Pastikan di sekeliling tempat tinggal kita bersih daripada benda-benda yang mengandung kesyirikan seperti azimat, patung, lukisan, benda pusaka yang masih ada di rumah, turunkan dan musnahkan. Jika sekiranya di kediaman kita ada perkara-perkara yang mengandung kesyirikan seperti azimat-azimat yang dipuja, hendaknya kita musnahkan semua. Dengan cara apa? Kita bakar. Kita bakar. Kemudian jika sekiranya ada patung, yang mana patung tersebut dipajang di ruang tamu, disimpan di tempat-tempat tertentu, ini hendaknya juga kita turunkan, ya. Hendaknya kita turunkan, dan sebaik-baiknya kita masukkan dalam store. Berbeza halnya jika sekiranya patung itu adalah mainan anak-anak kita, maka perkara tersebut tidak menjadi satu permasalahan. Begitupun juga dengan pusaka-pusaka yang warisan sudah turun-temurun, juga sebaik-baiknya ini kita bincangkan kepada para pakar-pakar, ya, pakar-pakar perubatan Islam, untuk bagaimana tata cara menghilangkan ataupun membuang khodam yang ada pada benda pusaka tersebut. Karena pusaka-pusaka yang kerap dipuja, biasanya pusaka itu ada khodam, ada penunggu dia, ya, daripada golongan makhluk bangsa jin. Oke, baik. Kemudian wasta'inu bis sabri was shalah, carilah pertolongan Allah dengan sabar dan sholat. Jadi kita sholat hajat 2 rakaat. Kemudian di sujud yang terakhir panjatkan doa untuk memohon pertolongan dan kekuatan daripada Allah. Jadi dalam sujud yang terakhir itu kita doa apa hajat-hajat kita. Setelah itu selepas salam, ya, kemudian kita beristighfar, astagfirullah, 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 sekurang-kurangnya 100 kali. Kemudian barulah kita mulakan zikir tersebut, bacaan ruqyah mandiri, yaitu Al-Fatihah 70 kali, ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, dan selawat. Kita baca 70 kali, 70 kali. Jika sekiranya bacaan tersebut tidak dapat selesai dalam 1 kali duduk, maka kita boleh lanjutkan di masa-masa yang lapang. Contoh, kita bermula selepas subuh baca, kita mampu baca hanya Al-Fatihah, maka ketika waktu-waktu yang kita ada lapang, kita lanjutkan lagi lanjutan bacaan tersebut. Seperti di waktu duha, kita baca ayat kursi, mungkin dapat 30. Waktu zuhur baca lagi ayat kursi 40 kali, sudah cukup 70 kali. Bermana Al-Fatihah dan ayat kursi sudah selesai. Waktu asar ambil Al-Ikhlas mungkin 70 kali. Maghrib Al-Falaq, kemudian An-Nas beserta selawat selepas sholat Isya. Jadi dalam 1 hari itu sudah khatam, sudah tamat, ya. Jadi perkara tersebutlah yang hendaknya kita amalkan. Kemudian jika sekiranya ada yang ingin membantu, boleh. Contoh ahli keluarga ingin membantu, itu boleh dibaca, ya. Al-Fatihah, ayat kursi dibantu oleh anak kita, mungkin Al-Ikhlas, Al-Falaq suami kita, An-Nas dan selawat mungkin adik-beradik kita. Pastikan ada 3 perkara yang perlu kita hendaknya tunaikan. Pertama ialah niat. Niat karena Allah Ta'ala. Kedua, mohon keberkatan amalan yang kita baca ini menjadi wasilah sifat kesembuhan untuk diri kita secara pribadi, ahli keluarga kita, dan khususnya kepada orang yang ditujukan itu tadi, yang individu yang berhajat. Kemudian yang terakhir ialah yang ketiga, ialah perisai benteng diri. Jadi saya ulangi, ada 3 perkara sebelum kita baca adalah niat, luruskan niat karena Allah Ta'ala. Kedua untuk sifat keberkatan, ya, sifat. Kemudian yang ketiga ialah perisai benteng diri. Jadi yang membantu itu seperti itu, ya, dihadiahkan kepada si penama tersebut. Kemudian
Amalan ini dibaca 7 kali hatam. 7 kali hatam itu maksudnya 7 hari, ya. 7 kali hatam ialah 7 hari. Setiap hari hatam, setiap hari hatam. Jika sekiranya tidak mampu hatam dalam satu hari, kita lanjutkan keesokan harinya. Bermakna kita hatamkan itu 2 hari, ya. Tidak mampu lagi, keesokan harinya lagi. Bermakna 3 hari baru hatam. Tidak jadi masalah, tetapi diusahakan sedaya upayanya untuk dapat hatam dalam satu hari. Jadi tahap 1 ini hanya 7 hari sahaja, ya. 7 hari 7 kali hatam. Tetapi jika sekiranya 2 hari 1 kali hatam, bermakna 14 hari, seperti itu. Oke, baik. Selanjutnya ialah terapi mendengarkan ruqyah, ya, di YouTube. Dan telah kita bacakan, sudah diupload di YouTube, tinggal didengarkan saja. Mendengarkan minimal pagi 1 jam, petang 1 jam. Dan elakkan mendengarkan ketika memandu kendaraan. Jadi ketika kita bawa kendaraan, sebaiknya jangan mendengarkan terapi ayat-ayat ruqyah. Oke. Untuk ayat-ayat ruqyah tersebut ada di bawah, ya. Terapi ruqyah di pagi hari, ini tinggal kita dengarkan. Tinggal diklik, pakai handsfree boleh, ataupun dipasang di TV juga boleh. Kemudian terapi ruqyah selepas sholat zuhur, ada di bawah ini. Kemudian terapi ruqyah selepas sholat maghrib juga ada di bawah. Jadi ada 3 YouTube, ya. YouTube pertama pagi, YouTube kedua zuhur, YouTube ketiga itu di malam hari. Ini didengarkan. Kemudian amalkan terapi bekam. Jadi bekam ini diamalkan setiap bulan sebaik-baiknya. Berbekam setiap bulan, khususnya pada tanggal 15, 17, 19, 21 Hijriah kalender Islam, ya. Dari Anas bin Malik radhiyallahu Nabi SAW bersabda, sebaik-baik perubatan yang kalian gunakan adalah berbekam. Dari Ibnu Abbas dan dari Nabi SAW, kesembuhan dari penyakit itu adalah dengan melakukan 3 hal: berbekam, minum madu, dan dibakar dengan besi panas. Tetapi aku melarang umatku membakar dengan besi panas. Jadi al-kay, ya, untuk yang perubatan yang ketiga ini. Jadi ada 2 di sini, ada 2 yang digalakkan untuk kita ambil barokahnya, yaitu berbekam dan kita amalkan meminum madu, ya. Jadi contohnya seperti ini, ya. Ini untuk bulan Julai dan 17 itu bersamaan dengan 21 Muharram. Ini tanggal-tanggal ataupun tarikh-tarikh bekam di bulan Julai ini. Kemudian bekam yang biasanya kita buat di pusat rawatan Al-Baqarah, ya, seperti ini. Bekamnya, bekam dengan menggunakan tanduk, menggunakan kaca, bambu, wasilah api, ya. Kemudian ada pun package bekam seperti ini, ya. Ada package 1, package 2, dan package 3. Kemudian amalkan terapi herbal. Terapi herbal, ya, khususnya terapi herbal ini terbagi menjadi 2 bagian. Ada untuk luaran dan ada untuk dalaman. Untuk luaran ini diantaranya terapi mandian. Jadi setiap hari kita mandi, yaitu menyediakan air mandian 1 baldi, ya. Kemudian letak garam bidara sipak 1 sudu, letak titisan minyak gaharu bidara 7 titi, ais batu kuantiti 2 kg, ya, untuk sekali mandian. Jadi mandian ini boleh dilakukan pagi dan petang, jika sekiranya mampu. Jika sekiranya tidak, boleh 1 kali saja, pilih di sore hari, di petang hari. Jadi amalan mandian ini sangat membantu untuk proses kesembuhannya, ya. Jadi kita gunakan air 1 baldi, kemudian garam bidara, kemudian minyak gaharu beserta ais kuantiti 2 kg. Ini dimandi, ya. Kemudian doanya, ya, setiap memandi, inilah doa ketika
hendak mandi. Urkud birijlik hadza mughtasalum baridiu wasyarab. Ini doa ketika hendak mandi, ya. Bagi penghususan bagi yang ada masalah bab rumah tangga, ya, boleh ditambah dengan dua bacaan tersebut, ya. Doa untuk mandian khas sihir dan doa di bawah ini untuk kebahagiaan keluarga. Ini dibaca ketiga-tiganya sebelum mandi. Tetapi kalau khusus untuk masalah gangguan-gangguan yang lain, itu cukup baca bacaan yang pertama nih, urkut birijlik hadza mughtasalum baridi wa syarab. Oke. Kemudian terapi herbanya, mengkonsumsi herba-herba sunnah, ya. Jadi herba-herba sunnah ini hendaknya senantiasa kita istiqomah mengamalkan, ya. Seperti apa? Habbatus sauda bidara yang sudah diruqyah dan madu yang juga kita sudah ruqyah. Ini diamalkan 3 kali sehari, pagi, lepas zuhur dan malam, ya. Contohnya seperti ini adalah madu al-baqarah, ya, yang sudah kita ruqyah. Kemudian ini contoh habbatus sauda, ini untuk dalaman, ya. Dan ini semburan bidara, garam bidara, dan juga ini adalah gaharu kasturi sifa, yang mana digunakan untuk mandian, ya. Seperti itu. Dan ada beberapa di sini tata cara penggunaan juga. Kita boleh klik pada YouTube tersebut untuk tata cara penggunaan bahan-bahan dan herba. Ya, jadi perkara tersebut adalah perkara yang sangat penting, ya, untuk kita jadikan sebagai wasilah terapi untuk apa-apa masalah kesehatan yang kita alami. Oke. Apa-apa yang tidak dipahami, tidak dimengerti, boleh screenshot dan WhatsApp saya. Sekian daripada saya, Taufik Faisal dari Pusat Perawatan Al-Baqarah Tawau Sabah Takada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.